Ti Masakbayan. Naikari, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nagpayag grocery, sakbay ng agawid ang. Ay, saan na bali? Nasapa pa'y mat. Ni Sheila DJ ah. Ti asawa ni Albert. At the holding hands na lalaki. Surutan. DJ, nagturong da ito yung tile. Video up ita. Naskan ama-amuan da ito ni Albert. Oh, Danny. Apa nagsubli ka dito yung opisina? Kunak no nakaawid kan? Inawagak ni Amanda. Amaladawak nga agawid. Ada ka di parikot? Nakitak ni Sheila. Ti asawam. At the holding hands na asabali ang lalaki. Kat nagturong da iti hotel. Awan bibiyan ko. Awan bibiyang mo? Kat asawam day jay? Adda ka relasyon na asabali. Ngam saan ko apagparikotan daytan. Ha? Kayat mo asawan? Okay laan agulguliban na ka ni Sheila? Daytan ti pakaragsakan na. Amangan mo agsapsapol iti sabaling arakop. Gapo, tadi mo maipaikan kwa na. Basol ko no hapay akastoy ti matas pasamak. No apay ngamin nga imanugot ak idi iti kalay sami. Agbababawi ak. Asawa mon, Albert. Awanan mabalin mo. Jack, magustuhan day ito linutong asidaan, Nana Lolit. Kat naimas mo't day tamam. Magustuhan to pa'y da Senyor kan Sir Albert. Day tati sindada itay. Ay, anday ko. Apay nga imbarsak mo kanyak ti kutsara, ma'am. Natamaan ti ulok. Ay, anday ko. Awan babain mo. Asino ka akanayon anaturad asumumbasumbat kanyak, ha? Ay, aglablabas kan, ma'am. Tanya ti kayat mo. Lumaban ka, ha? Ay, kanayon naklarang gasan. Sige, agluto ka iti sa bali asidaan. Agluto ka, ano kayat mo? Ay, anday ko manan. Imbarsak mo manin kanyak ti tinidor mo. Natamaan manin ti ulok. Amahan no kayat mo, ada ito'y bubuungan aplato ti ibarsakuhan ka, ha? Pasensya mo ni Sheila, Lolit. Agtungpal Kalatan iti kayat na. Tapno awanin parikot. Agi katakon, senyor. Saan? Pangaasim. Nabayag ka na babaunan mi. Kan napanagnakan mi anasaya at katao. Saan kami na makasarak itikaskan ka? Naranggas ni Ma'am Sheila, senyor. Sipod addan diti balayaw. Kanayon nakabugkawan. Wano ranggasan. Ay, balsek ko ma. Ngam amangan no siyak matla ti madaksan. Ngamin, baknang, maaramid na ti kayat na. Anya nga ti amok no ipapatay na. Aniya? Ay, uwan, sir. Isong agul uli makaklatan. Mala. Agtungpal kalatan iti kayat na nga aramidam. Tapno awanan ti parikot pay, Lolit. Ni Ma'am Sheila. Ada kadwa na alalaki. Ma'am Sheila. Hoy, umasidan ka dito ay. Ma'am Sheila. Ada kadwa maalalaki ay? Juan, kasinsin ko. Ala, ingka mangisagana iti pagsangwan ni. Ay, ewan, ma'am. Ma'am Sheila. Ma'am, nakasaganan dyan meriendaan niyo, iti kadwam alalaki. Saan na sumungbat? Ngam apay nagpupok da dita silid ni Ma'am Sheila. Apay nga ta. Lalaki na nga tati kunana akasinsin na. Ay na. Makamo ka man langan iti biyag mo. Garanggan diyang ababae. Nana Lolit, kaya't ko anasaya at tininlang ta. Uwan, ma'am. Saan ka naranggasan? Basta aguli makalatan iti makikita, na? Ha? Uwan, ma'am. Total, biyag mo matday ta. Awan bibiyang kaw. Di oray pa'y mano alalaki ti isarap mo dita silid mo. Ay, uwan, ma'am. Sana ka makibibiyang kan ka.
Aramidam ti kayat mo. Nasaya at launay. Amom na nalolit. Bak na nga. Ado ti kwarta. Iti kanito ngagbitot ka. Amangan, nubang kay muntulangan ti agawid. Ijay probinsya yun. Ha? Ay, sabagay. Sana kun amas daaw iti kasta sa umam. Ang muklatan. Ngam, wan, ma'am. Di kagdanag. Tawan bibiyang ko kan ka. Sana kagipulang. Isipar ko ti bibig ko, ma'am. Namnamaom dayta, ma'am. Awanan ka itibain! Albert, tinungpanan. Awanan ka itibain. No saan mo nga irespeto ti bagim? Irespetom kumamot ti pagtaangak. Makipagnanaad kalaang ditoy. Isungawan karbonam amang yawid iti lalakim ditoy. Ni, awan lalaki, Albert. Saan ka alipliputan? Awan bibiyang ko no liputan nakman. Ngamjak kayat adito'y balay ko amismo. Ti paglanguyan nyo iti ragsak iti karelasyon mo. Awan inyawid ko alalaki, Albert. Mamati ka kumakanyak. Kan asino tinangidanon kan kay ti dayta? Ha? Kinaulbod dayta. Sana nanas kan ama-amwam. Kan dayto'y titandaan ama. Iti kanito nga dadakas ang mapasamak iti tao anang idanon kanyak. Sikat itiliwan dagiti panakabagi tilintag. Wan perla, nilata Albert ti ay ayatat. Saan ang mapunas dito'y pusok? Kunamot anata or dayta nga Albert, kan bak ng pay. Siyempre, natural ang mainlove ka unay kan kuana. Kan, adapay singin nga nga anak yo. Dayta lang ta pinagsinayo ida. Kailiw ko ni Maria Angela. Ti anak mi nga daken kwa na. Ni Albert ngay, kaili mo ka di mo? Wan, kailiw ko mat. Kasano nga itan? Kat adakan dito'y balasiw taaw. Kasta ti kayat ko. Ti agin na dayo kami ka ni Albert. Iti kasta, maliklikan ti parikot. Saan ka di aparikot matlaang? Taimbatim kan kwa na ti may nga anak yo. Perla, Amangan nga minuranggasan ti asawa ni Albert. saan nga itulok ni Albert akasta ti mapasamak? Ala, sapay ko mga rod, takasta. Albert, sikati ibaon ko ang makiseminar ijay Cebu, inton ka ni kadwa nga aldaw, para iti pagsayaatan ti kumpanya tayo. Wan papa. Makamuka no agmay saka amapan, wano mangayab ka iti kadwam. Ayabak ni Dani papa. Ni Dani, sabagay, awan makunakan kwa na. Sige, sikati makamo. Agtalag ka kini Dani papa. Iso ti makitak amay sa anapod no ti trabaho na iti kumpanya. Sige, iho, sikan ti makamo. Nanalolit, kayat ka pa akasarita, sakbay pumanawag. Anya ti bagayaw, sir. Sikat ti mga iwan ka ni baby. Di mo ko mabaybayan. Ay, uwan, sir. Mas talkan ka ang mga iwan ka ni baby, ngem ni Sheila. Tamo mat, adi na maipatag ti anak ko. Uwan, sir, siya kun ti makamaw. Ikang ka iti kwarta. Tanuad ka sa pulan ti ubing. Sikan ti makam mo. Ay, uwan, sir, di kay agdanag. Jak baybayan ni bebe. Adtoyan ti kapiyo, senyor. Agyaman na, Lolit. Akapi kayaw, ta isaga anak ti kaninyaw. Tapno saan kayo ang mabisinan, ija opisina yaw. Sige, awan kayam. Intad ka din ni Sheila ti sweldom iti da ito abulan. Uwan, sir. Ninayunak ti sweldom, ingatok, gaputan na pudno kang agserbi iti pamilyami. Ha? Kaano pa'y nga ingato yaw, senyor? 3 na bulan tinapalabas. Ah, noin nga to yung tisweldok, sir. Apay nga ron at itad ni Ma'am Sheila, katkas itisigod as swildok. Anya? Ay nga, okay lang, sir. Saan abalay? Ta sa anak mat nga agbisin ditoy, tanagado mat timakan. Saan dakmat nga imutan itimakat, senyor. Ala, bayam. Tamani po dita. Ni Albert Latan timangyawat iti sweldom. Pasensya mo ni Sheila, ha? Wow, sir. Itatanapanan ni Papa.
adda pangibaunakan ka, nanalonit. Ah, Agtungpal ka, ket ikan kay itidakkel agatan. anya kay dayta, ma'am. Nabayagan da ito aplano, ngam saan ko ang may patungpal, gaputaadda ni Albert. Ngam ita, awanan ti makalapad, Anya ka di nga min dayta, aya, ma'am. pukawam ti ubing. Ha! Pukawag! Anya ti kayat mo asawan, ma'am. Makaamukan iti aramidam, basta mapukaw ti ubing dito balay. Tatunggal makitkitak ti ubing. Maipalagip ti pananggulib kanyak ni Albert. Ma'am, anya ka di ti kayat mo nga aramidag. Ikasanaw, ma'am. Makaamukan no kaipakan iti tigre. Tigray! Ay, awan tigri dito, oy, ma'am. Basta makaamukan iti aramidam. Kwa. No di mo kayat nga aramidan. Pwes, siyak nga rudan ti mga aramid. Ngam iti kanito nga ipulong mo kin ni Albert. Agsungbat ka kanyak. Tasikan tumat ti sumaruno apo kawak. Ha? Ay, kwa, ma'am. Sige, siya kung ti makaam mo iti anak ni sir. Agtungpalakan ka, ma'am. Kasta ti kayat ko ken ka, nanalolit. Kat di ka danag, ikan ka iti tangdan mo. Ma'am. Itamat lang, aramidam ti ipaparamid ko ken ka. Kat ipasiguradom nga awan to ti agbalin aparikot. Tapno saan ta amadaksan. Ta iti kanito amadaksana. Natural mairaman ka. No maibalod maibalod ka man. Maawatam? Ay, oon, ma'am. Ay, sige, siya kung ti makaamaw. Kat gundawayam ti iruruar ni Papa Brando. Diyak kayat ang makita na nga iruwar mo ti ubing. Ay, ariglado, ma'am. Agtumpal ka. Tapno saan ko nga isagmak ti biyag mo, nanalori. Aday ta, naranakan ni baby. Naisaganak mo tindag iti rumbang. Impalampin ko kankwa na tinabordaan itinagan na ang Maria Angela. Ay, Diyos ko. Tulungan nak iti na ito'y nga aramidag. Tanodyak agtungpal ka ni Ma'am Sheila. Ang mga nuison ti mga ramid. Katdakdakas ti mapasamak ka ni baby. Anya pa'y aramidam, nanalolit. Apay abdi ka pa'y laggunay. Awan, ma'am. O sige, rumbar kami ka ni baby. Ipasiguradong kanya nga tungpal ka. Awan bibiyang kuno mapukaw manday tanga ubing dito'y lubong. Katlalay ngam, nanalolit. Taulita, iti kanito nga dapalikot. Sikati umuna apo kawak. Maawatan. Wan, ma'am. Di ka agdanag. Awan to ti agbalin aparikaot. Sige nga ruden, ma'am. Rumwar kami ka ni baby. Jaklat na may waksi iti panunot ko ti anak ko nga adda ka ni Albert Perla. Apay nga nga imbatim ti maysa nga anak mo iti amana. Sa ita, agbabawi kan. Pampanunutot ngamin, nga ang mga numarigatan ni nanang ang mga iwan kadakwada. Sapay adamat nga rod sakit na. Kasano nga rod ang maiwanan na ti anak mo? No adda sakit na. Agpapaagas. Nawadwad ti intad kanyak ni Albert, idinaudi pa nagsarita mi. Diyak kumaawatan ti kwarta, ngam impilit na. Katida duma kwarta, iso ti inaramat ko, tapno makaumayak dito'y balasiw taaw. Kat, kumusta pa'y ti may sa asingin, nga awawiran ti inam? Nasaya at mat. Siguro, nagpipintas dagiti singin nga anak mo anya, intong dadakkaldan. Wen, syempre, napintasak nga inada. Sa bagay, nasaya ti masakbayan ti anak mo iti poder ti amana. Baknang ni Albert, may paayan na itinasaya at amasakbayan ti anak mi. Dahit ti may sa ama kagapo, no apay ang nagturadak anang ibati kwa na, iti may sa nga anak ko. Imbag ta saan nga inala ni Albert ti duwang anak yo. Sana kasta ni Albert, maawatan naklaunay. Apay nga rod nga intulok na awilaswasyo ti relasyon nyo. Kaputadyak kaya tiriribok. Amok adumteng to ti gundaway, asapulan nak ti asawa na. Kat
Amang ano anya pa'y ti aramidan na kanyak. Nang runa kat, siyak pa'y ti sekretary ni Albert. Sa bagay, Lumiklikak laang iti gulo. Saan kun nga imbagbaga ka ni Albert no sa dino ti balay ni? Kan, jak imbagbaga nagabrudak. Basta, imbagak latan, asaan na kamin asapulan pa'y ka ni Maria Crisanta. Kat, kasanon, nagsublikan ton ije Pilipinas. Alam ka di pa ti anak mo, nga adda ka ni Albert? Nalabit asaanan. Gaputa amang ano pagtaudan pa'y tiriribog. Tinaskan kanyak. Nasaya at timasakbayan ni Maria Angela. Pagtugawak man pa'y dito ipunti kayo. Ay, jak amo ti aramidok. Medyo adayo basit da ito alugar. Iso nga awan makaam-amo kanyak bitaw. Ay, inay. Nagsangit mo ni baby. Mabisin siguro. Itid ko tayo sa ganak adedi na. Mabit laang mon, baby. Taala, tay di din, wan. Oh, atoy. Ala, agdede kan. Ay, atay ta. Nagsardengan ngagsangit. Mabisin at talaga. Ay, anya nga tati aramidak. Sa anak nga tan ngagsubli ka da Ma'am Sheila. Tasyak laangan timang padakkel dito'y ubeng. No sa anak ngagsubli, sigurado asa anak to asardengan ni Ma'am Sheila sa pulan. Katda ka sa klakit de. Ay, demonyo ti panunot ni Ma'am Sheila. Ay, anya nga taaya tinasaya at nga aramida. Naikari, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ay, aday ta. Nagsardegan ngagsangit ni baby. Ay, talaga amabisen. Ay, anya nga tati aramidag. Sa anak nga tan ngagsubli ka da Ma'am Sheila. Tasyak laangan timang padakkel dito'y ubeng. No sa anak ngagsubli, sigurado asa anak to asartengan ni Ma'am Sheila sa pulang. Katda ka sa klakit day. Demonyo ti panunot ni Ma'am Sheila. Ay, anya nga tati nasaya at nga ramidag. Sapay la kuma, ta makasara kak itinasaya at ipanagpuspuso na amang ampon dito'y ubeng. Agawid ta nga na, Milay. Nagpakada akong itigayam ko ang nagkasangay. Sige, ma'am. Inak nga rod magkita iti pagluganan ta. Saanan? Magmagnatan. Ay, sigurado ka, ma'am. Asidagla ang matijay balay. Magnatalatan. Exercise. Ala nga rod. Sika ti makaam mo, ma'am. Ay, nagrigat gayam ti magmagna. Makabannog nga oray agin inayad ta. Ay, kunakmat ngamin ka, amang kita ak iti pagluganan ta. Ta saan tamot ngamin nga inaramat ti kutse, ma'am. Asidag nga rod, apay paylaang nga agkotseta. Ma'am, adda umasidag ka data babae. Nakauba iti ubeng. Naimbag nga oras yo. Mabalin ka di, iti makisarita ka da kayo. May papanitian niya, nana? Ma'am, mabalin ka di ada kayo ti pangibatsak dito'y anak ko. Ha? Ibatim kada kami ti anak mo? Uwan, ma'am. Ibatik kada kayo. Katda kayon timang padakkel. Ano niya? Sige, da kami timang padakal iti anak mo. Ngam, anak mo ka di at talaga daytoy amaladaga? Idinto ta, medyo addan edad mo, nana? Anak ko, ma'am. Agtawanak pailaang iti 46. Kat nagsikogak paymat. Kan sa anak mat anarigatan ang nagpasngay. Kastagayam, nana? Kat kidawak kumaano mabalin. Nawaya aklat ta kuma amang sarungkar iti anak ko.
Itulok yu kuma. Saan abali? Ta saan ko asoblian kada kayo? Dumakkel kada kayo ti ubing, ma'am. Ha? Kwa? Ma'am. Ikarik, saan ko asoblian kada kayo ti ubing? Ngam, kayat ko kuma anawaya aklat ta amang sarungkar ken kuana. Sigurado ka kadi? Ngam, kasano nag kinaawatan kayon to iti asawam? Kat maako na ti ubing. Kabisadok ti ugali ti asawak, ma'am. Iso asaan amabalin ang maamuan na anagsikugak. No kasta? Asino ti ama to'y ubing? Kwa, ma'am. Awanan, pimbo sayan. Ha? Pimusa yan? Uwan, ma'am. Na-aksidente iti motor. Kat saan na analasatan. Anya? Ngam, apay nga rod asaan nga iti kabagyan ti asawam ti pangtedam iti ubing. Napanunot ko matday ta, ma'am. Ngam, awan am mo kakabagyan ti nakirilasyonak. Kan may sa, linuko naklaang day di alalaki, ma'am. Akwarta laang ti kayat na kanyak. Una yan? Ewan, ma'am. Kat panagkunak, safety anak ko kada kayo. No da kayo ti dumakalan na. Kan amok anasaya at ti masakbayan na kada kayo. Saan kayo nga agdwa-dwa, ma'am? Ikarek, saan ko asoblian ti anak ko? Ti importante kanyak. Dumakkel anasayaat. Kan maisuro iti nasayaat akababalain. Tadintuket umala kanyak agarang ganjang. Bueno, awatak ti ubing. Padakkelag akas pudno nga anak ko. Ikarikan ka adumakkel nga addaan na saya at akababalin. Mama, ang hila tinagan ti ubeng. Kat adda kayo no baliwan nyo wano saan. Okay. Awan parikot iti dayta. Saan ko abaliwan tinagan na? Gaputa magustuak tinagan na. Anghela. Kasla anghel asimang bay dito'y balay. Maria Angela tinakaborda di talampin ti ubeng, maham. Wen, ngam awagak lata iti anghela. No kasta, desidido ka amang padakkel iti daytoy amaladaga, ma'am. Wen, nanamilay. Tamo mat ngaging gaita. Katawan pa'y anak mi kan ni Dani. Ang, kasanon, no addanton anak yaw, ma'am. Uray adanton anak mi. Saan ko lata abaybay anday ito nga ubing? Ay na, nagsaya at ka talaga, ma'am. Aywanak, aging ga adumakkel. Ang, ayos latta kadigan ka tinakuna ni Mercedes. Anya tay kuna na anagan na. Mercedes mo tinangag ko nga imbaga na anagan na. Wen, Mercedes tinagan na. Ay, ayos ka dilataken ka asarungkaran na ti ubeng. Wen, awan parikot iti dayta. Maawatak tirik nana. Gaputa may isa nga ina. No apay mo't day dya a babae. Taliniputan na ti asawa na. Ay, 46 ka no ti taon na. Imbaga, tanakaanak pa'y, kat paanak mo ten abakit. Adda ka no ija abroad ti asawa na. Amin a tao, agkamali, nana. Anyangay nga ron. Ay, sabagay mo't kit di ma'am. Kat pagyamanak, tasyak tinapili na amang padakkel iti ubing. Ngamin, kailiw kun at talaga ti maaddaan iti anak. Ala ma'am, adda ak akatulungam amangaywan iti ubeng. Hoy, Corazon! Apay agsangsangit ka. Kunak man nakaturog kan. Nga magsangsangit ka ba't kayam? Berna, kailiw ko nagiti anak ko. Natural akaili mo, ida. Kaanak mo, ida. Sagat ugbing dalaunay a pinanawam. Ala, sumardin ka nga agsangit. Maturog takit din. Tamasapat apay nga agriing inton bigat. Masapat ang agluto. Tanagsapa arumrumwad dagiti amo ta. Perla. Ala, huston. Di ka nagsangit pay.
Basta panunutom, anasaya at ikasasaad dagiti anak mo. Ita kalaang asimmangpat nanalolit. Nagbaligi ka kadi? Ay, uwan mang. Awanan pa rikaw. Anya tinaramid mo? Tamano nga aldaw adi ka nagawin. Anya tinaramid mo? Tapno maipatungpal mo ti imbaga. Impakan ko iti tigray, ma'am. Manglukluko ka kadi? Adda kadi tigre ditoy? Impaanod ko iti karayan analawa, ma'am. Sa dino abanda day taakarayan. Ijay adayo, ma'am. Nagluganak pa iti bas, sakbay anakadano nak ijay. Di kagdanag, ma'am. Awan nakakita kanya. Sigurado ka kadi? Wunmut, ma'am. Isu nga awanin parikot mo, nasulbaron. Sige, itad ko kan katitangdan mo. Itad ko nga awan surok, awan kurang na. Sheila, sa dino tayan ni Loli. Apay ajak nakita iti duwa nga aldaw. Naira na laadi yun nakita, papa. Adda ita ni Nana Lolit iti silad na. Nasakit ka na ti ulo na. Ket, nagtumar ka din iti agas. Wan, papa. Ti apok, kumusta matan? Awan pagdanagan niyo, papa. O sige, rumara kon. Okay, papa. Agan-anad kayo. Hello, Nana Lolit. Kumusta ni baby? Eh, kuwa, sir. Nasayahat mo. Nakaturog. Saan mo baybayan Aywa naman na imbang. Word, sir. Sige nga Rod, kastapay. Bye. Bye, sir. Naimbaglangan. Tada ni Nana Lolit. Tapno at mga iwan iti anak ko. Ay, korason. Sa dino tayan mo. Kailiw kayon ang makita kini Maria Crisanta. Albert, kasano? Rumorta. Sumuro tayo, Jaybar. Mapandag iti kakadwa tayo ang nag-seminar. Saanan? Maturog aklangan dito'y hotel. Good boy ka talaga Alang Rod, agpaalaklangan iti inuman ta. O sige, basta saan ta rumar. Tamangan no maisarsarak tapay. Nasimbang titurog ni baby, Nana Milay. Huwin, ma'am. Nana, panagkunam ka di kat pudno nga anak ni Nana Mercedes dahito nga ubing? Huwin, ma'am. Tanapintas mo't ni Mercedes. Uray bakutan. Kan, ay napintas to'y ubing. Ay, no kumata siyak ti pudno nga ina to'y ubing. Asyak amis mo tinangipas ngay kan kuana. Di ka agdanag, ma'am. Maaddaan kanto iti anak. Kaanong to, Nana? Dumteng tulat ta, ma'am. Sapay la ko mga Rod, takasta. Hello, honey. Imbag man ta nakaawag ka. Wen, honey. Agawid kami. Nalpas ti seminar mi kan ni Albert. Albert, kung kunamlatan iti boss mo? Kasta ti kayat nayawag ko kankwana. Ala nga Rod, agan-anad kayo iti panagawid yo. Anya ti kayat mapasalubong ko ka? Pakmakan? Amumot kanyak. Sa anak nga agpilpili. No, anya latan ti kayat mo agatangan na para kanyak. Makaamu kalatan. Sige, alang arod. Kastapay. Agrubwat kami kan ni Albert. O sige, honey. Agan-anad kayo. I love you. Nag-sweet kayo umatan kini bakit mo? Hani ti awag yu iti tunggal maysa? Kasanong amom? Adakla iti asidag mo. Idi kasarsaritam ni bakit mo iti cellphone. Di ka nadlaw ngay masidag Kasano? Nakakonsentrate ka makisarsarita kini hanim. Katsika, anya ti awag mo iti asawam. Honey? Babes? Wano? Darling? Awan. Kayat na asawan. Awagam laangan itinagan na. Wan. Apay ngay. Awagam kumamat iti honey. Amo matasaan ko nga ayatan. Kasano nga awagan iti kasta. Ay, unan niya. Sa bagay. Ala, agrubwatan tagbiyahitan. Sige, ngamsakbay na. Intapay gumatang iti pasalubong. Imbagak iti asawak, nga igatangak iti pasalubong. O sige, kaduaan ka agumatang iti pasalubong. Perla, natagtagainip ko ni
ni Maria Angela idirabi. Anya tinaitagtagainap mo may papankan ko na. Nakakaasi kampay iti asawa ni Albert. Kanayon kanuwag sang sangit. Ay, saan mo't siguro akasta korason. Perla, madanagan paikit din. Saan nga itulok ni Albert nga agbalin ang nakakaasi ti anak yu? Imposible, abaybayan na. Kanayon ni Albert iti trabaho. Kasano ang makita na ti mapaspasamak iti anak mi? Ay naku rason, saan ka nga agpanunot iti negatibo? Iwaksim day ta iti panunot mo. Alakit din, agsukatan iti kortina. Tapno malpas ta ti trabaho ta. Ang mga no agungat ti amo ta a babae. Itulod ka ni Jay Balayo, Albert. Kansukunan ka into nagsapang agtrabaho. Aginanata pa inton bigat. Uray santa pa asumret. Bukas ta, itulod ka nga rudan. Saanen? Agmaneho kalata naging gay balayo. Sakto latan ti agmaneho nga agawid. Angam, Di ka nagkadkad. O sige, aglayon talatan ni balayo. Nangag mo ka di? Ken naawatam timbagak na nalolit? Word, ma'am. Di ka agkibaltang. Laglagi pam ano madaksan. Madaksan ka man. Kat dakdakas pa'y ti mapasamakan ka. Ay, wun, ma'am. Paulit-ulit ka, mat. Ala, muti nga rodin jitangdan ko ako nam nga itid mo. Idi kalman pa'y laang nga urayag. Ngam di mo matla ito doon. Makauray ka. Amok nga ti ugalim, ma'am. Sweetik ka. Anya? Mudto yan tay tangdan ko. Tano di mo itid. Agipulong ako ni Sir Albert inton sumangpaot. Anya? Nagtangsit ka matan na nalolit. Sige. Aramidam tamadaksan ka. Oray man. Saan lang mo't asyak ti madaksan? Ad-addan kan ka, ma'am. Nang runa, tasi ka ti mastermind. Anya? Talaga natangsit ka? Saan mo't, ma'am? Ibagbagak laong mo't ati pudnaw. Malaki din. Yagyon tay tangdan ko ngayon ka rin. Ano saan? Ay, talagang agipulo nga. Oh, adto yan titangdan mo. Adda aming iti dayto asupot. Ha? Intupak mo iti lamisad. Ay, ta nakasupot a kwarta, ma'am. Gapot na natangsit kan. Ay, ti kunayokit di, ma'am. Nasakit tinakam yu amang tangdan kanyak iti impaaramid yu akinadakaw. Sumargang kan. Kaamam tabibig mo. Inton kon, ibabawik day ta akwarta. Padasam nga ibabawi, ma'am. Tatalaga nga agkantaak. Mabalin mo ti ang kanta. Ngam ti kayat ko. Sintonado. Maawatam. Ay, ilintag ko ati kantak, ma'am, no kaskasanaw. Ay, saan tupulos nga agsinto na daw? Nang runa, nugamdan yu atakawan ti intangdan yu kanyak akwarta. Anya? Bainte uno, 22. Nay, nagaduda iti akwarta. Kasladyak mo't ammo abilangan. Idulin ko latta na iti akwarta. Jak gargarawan. Jak gastusan. Ibidin siya na ito'y kontra kan ni Ma'am Sheila, nubilang laang. Sabagay, awan matkit di ati pagdanaga. Ngamin, nasaya ati kasasaad ti ubeng iti sidong ni Ma'am Amanda. Nakasweldo taman ng Perla. Ada pa'y nayon na. Nagsaya atay. Uwan nga rod, adamanin na yun ti urnong kun Ada ipawit ko kaninanang. Ngam ne, di mo ipawit amin Diyala katukad ti kasapulan dat ipawit mo. Narigatan gayam. Ang mga numasayang laang ti kwartam. Ay na, tunggal agsweldo ta. Kasta di bang magam kanya. Ay wun palpalagipan ka laang gayam. Tasyak, kasta ti aramidak. Jak ipawit amin amat gadak. Ngamin, agruaman ati pamilyak no kasta. Ang mga no agin enjoy dalaang. Ngam siyak, addaak dito'y nga agrigrigat. Doon ti pagantadala makabsat mo, saan ka di? Wen, ngam jayla katukad ti kasapulan dat ititid ko. Kat adakadakwadan no agtipid daw no saan. Sa bagay, maawatan ka. Kat sika, pudno ati anak mo kan ti inamlaang ti agnumar iti kwartam. Ngam anyangay ti ammom, no addamot mananggun daway, kat utang da nga utang iti inam. Sa bagay, husto ka. Kat ti dakes, saan da nga ammo ti agbayad.
Iso a kontrolam latat ipawit mo. Iti kasta, numapanda umutang ka ni nanang mo, awan maitid na. Wen, husto ka matkit di. Orno ngagtidad duma. Tapno sigurado asaan ama sayang. Naikari, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Pudno ati anak, kan ti inam laang ti agnumar iti kwartam, pren. Ngam anya nga iti ammom. Naadamat man ang gundaway. Kat utang da ka utang iti inam. Sa bagay, husto ka. Katidakos, saan da nga amutag bayad? Iso a kontrolam latta ti ipawit mo. Iti kasta, numapanda umutang ka ni nanang mo, awan maitid na. Wen, husto ka matkit di. Orno ngagtidad duma. Tapno sigurado asaan ama sayang. Tasya, talaga akas ti araramidak. Agbambannog ta dito'y abroad. Ngam sabali mo ti agnumar. Utangan da iti Pilipinas. Sa ita, di da mo tagbayan. Husto ka. Ada na sa unina ng kanyak iti na minsan na panagsaumi. Abi mulod ka no tay kaaruba mi iti kwarta. Diyak mat dinamagan no nagbayad wano saan. Day takad nga rod. Iso aday tay para iti kasapulan dalaang ti ipawit mo. Nakadanong tan dito'y balay ni Albert. Kasano? Bumabatan. Taing tapay ang kape. O sige, sa bagay, kaya't ko ti aginan nabiit, sakbay nga gawidak. Alang rod, umay kan. Bumabatan. Bali may katlon adaras dayto nga imayak dito ayan nyo. Wen, ti umuna, idi kasangay ni bakat ko. Ti may kadwa, idi kasangay ko. Ngam talon atawon tinapalabas. Saanan anasunutan pay. Tatunggal awisan ka. Busy ka mat. At dalat ta mairana apapanam. Kasta ka di? Ala, bumabatan Albert. Intag kape. Ma'am Amanda, simbang putan ni Sir Danay. Ada kadwa na. No kasta, ada ni Dani. Kasla nakit-kita kunjay kadwa na. Kasla isuday jay taybos na. Ni Albert? Wen ma'am. Sige ma'am, tasabtak ida di tarwar. Sige, kat isaganaam ida iti merienda. Wen ma'am. Sige sir, agtugaw kayo biig. Tamang isaganak iti pagsangwan yaw. Sige, nana. Anya ti kayat mo nga inuman, Albert? Kape. Nana, mangisagana ka iti kape. Sige sir, adalinutok a merienda. Patsyak ka magustuhan yaw. Sige tainak nang isagana. Dani? Amanda. At damat gaya man anak yo. Wan Sir Albert. Adan anak mi ka ni Dani. Amanda. Anya ti... Sige, mabitla na. Tainak ipaida ni baby Jessiled. Amangan nga min numalukag. Sige, panawan kayo, pay. At dagaya man anak yo. Kunak no awan. Saan mi nga anak ti uban ni Amanda, Albert? Diyak mo no sino ti akin anak. Nalabit nga impawer dala kan kuana. Sapay kasla anak yo. Tanagmaya ti isam ni bakit mo. Amumatan ti agraraman iti anak. Una yung tagraraman. Nabayagan na kayat ni Amanda amaddaan kami iti anak. Nga maging gaita, saan kami pa'y anaparaburan? Addan tulat ta. Kasta tinapasamak, Dani. Iso, sige. Inawat kong ti ubing. Kaasimat. Kastagayam. Angela tinagan ti ubing. Kat Mercedes tinagan ti inana. Anyamot ten? Maiturad na maisinakan kwa na ti anak na? Kasta talaga. Tanya nga rod. Kat garangganjang mat akas iti kunana. Nailauan iti sabali a lalaki. Kat di na kayat amadadaal ti relasyon da nga agasawa. Di na kayat nga adda pamanatnat aliniputan na ti asawa na. Adda ngamin iji abroad ti asawa na. Iso ang nagsapul iti arakop ti sabali a lalaki. Ala, tanga inawat mo day tanga ubing. Makaamu ka nga rod. Ngamawan to nga ta ti parikot nga ipaay na day ta? Panagkunak kat awan. Kan may saan kumot aparita ni Nana Mercedes amang sarungkar iti anak na. Silulukat tiri daw tayo para kan kwa na. Sige, sikat ti makaam mo. Basta tinapatag, ay wanak ti ubing, gapo takasapulan na. Kaasimat. Ala nga rod,
Awanan makunak iti dayta. Ay wanam lata nga rod dayta nga ubing. Laglagi pang tiimbagak arason. Jak kayat nga agdumata iti rason. Iti kanito nga agdamag ni Albert may papan iti ubing. Wen, ma'am. Ala, inka ilukatan iti gate ni Albert. Taitay-pay ngagbusbusina. Wen, ma'am. Sige. Nalpasan ti parikot ko. Awanan ti ubing. Awanan ti siit iti dalan ko. Kumusta ti seminar mo, Albert? Di nakagkan akasta. Kas nga saan tang agasawa iti kasta panagkadkad mo? Nana Lolit, kumusta ti anak ko? Kwa, sir. Awanin ti anak mo. Gaputa imay inala ti inana. Anya, Dayta ti pudno, Albert. sana pud no dayta. Ti ko na kanyak ni Corazon, kat umadayo. Inulbudan na ka. Imay na inala ti anak na. Gaputa isukano ti addaan karbangan iti anak yo. Maawatak ni Corazon. Gaputa anak na ti ubing. Kan may sa, nasaysaya at no dumakkel kan kwa na ti ubing. Saan amabalin? Napatag kanyak ti ubing, Albert. Nga uray saan asyak ti inana. Ngam awan mabalin ko. Tani Corazon amis mo ti imay dito'y balay. Amo na dito'y balay. Gaputa insurot mo, idi addapas kan dito'y. Nagatapak idin kada kayo. Ngam ko namat a sekretaryam lang. Iso asaan ako na nagtagtagari. Tagayam, Sumardeng kan. di mo kaya't amang ti panang lipot mo kanya. Awan ti nasayata pagturungan dayto asalitaan. Sige. Inna kon iti salit ko. Laglagi pong tinagsalitaan ta, Nana Lolit. Wen, ma'am. Ayawan pagdanagam. Jakmot kaya ti madaksan. Iso at talagang agulimekak. Nasaya at launay. Ala, ingka nagluto. Ta sigurado ang mabisin ni Albert. Itay pa'y anak kaluto ak, ma'am. Nukas na, apaman ang makainan na ni Albert. Isagana mon tilamisaan tamangan kamin. Wen, ma'am. Ipasigurado man na imas ti sidaan alinutom. Wen, ma'am. Linutok tay paborito ni Sir a pinakbet kan tinuno nga ikan. Sige, isaganam to nga rod tilamisaan para kada kami iti asawa. Tainak pa'y ag-shower. Kaya't ko anabang luak asumangutan ko na. Sige, ma'am. Ti uray man ibok-bok mo ti bang banglo di tabagem. Tadi nakamot kayat akaida ni Sir Albert. Agraraman. Lolit, sika man ti pagdamagak. Ibagam ti pudno, may papan iti ubing. Senyor. Ibagam ti pudno. Wen, senyor. Sa anak nga aglibak kada kayaw. Ni Corazon ti inmay dito'y balay. Saan asimbrek diti unag. Ngam inuray na ti ubing ijerwar ti gate. Aniya, Siyak mismo tinangyawat iti ubing, senyor. kasta ka di. Ngam na ko na kanyak ni Corazon. Nga iti may sangal daw. Kat awagan na ni Sir Albert. Ta ipakita na dagiti singay. Pudno ka di timbagam, Lolit. Amangan no agul-ulbud ka laeng, gaputa mabuteng ka. Mabutengak? Iti anya, senyor. Nga mga no dakas kit di mat tinapasama kiti ubing. Nga miliblibak yo laeng ka ni Sheila. Ha? Ay, saan, senyor? Saan nga agul-ulbawd? Basta orayan laeng ni Sir Albert nga awagan ni Corazon. Tapno ipakita na dagiti singay. Day talaeng, tadi na imbaga no kaanaw. Bueno, mamati akan ka, Lolit. Itaman pa'y nga inawis nak nga uminom, Albert. Gaputa inalan ni Corazon ti anak ni. Anya? Impanaw na ti anak ni. Adi naman la impakada kanyak. Apay nga akasta. Nasakit tinakam ko. Natural sa pulang, takasaritan. At damat karbangam iti anak yo. Jak amo no anya ti pinanpanunot na. Takala at akas jay ti pangadang na. Nalabit ang nakapagpanunutan. Adi na kaya't apag sinaan dagiti singin. Naimbag kumamet no kinasarita nakpay nga umuna. Tainik kak kumay tinakkel agatad. Iti kasta. Adda si dadaan nga aramaten na kadagiti singin. Saan na kan nga imbibiyang kadagiti anak yo?
Wala. Sapay ko ma. Tagkikita kayong tumatlaan. Sabay ko matakas ta. Ala, uminom ta, Dani. Danggayan nak nga uminom. Sige. Sika timakam mo. Iho, manon alawas nga awan kaganay gayam. Papa, pampanunutek dagiti agiinak. No inuray na ko man ni korason. Sakbay nga inya dayo na ti anak mi. Kinid daw ko kumakin ko nga ited na ti address na. Iti kasta, masarong karak ita. Awan pang kontaka kadakwada. Gaputa nagsukat iti number na. Kanjak maten masapulan ti Facebook na. Ala, iwaksimon day tay ti panunot mo. At danasawam, kat isulatan ti pangpangrunam. Saan ko ang masursuro nga ayatan ni Sheila, Papa? Dakkel abiddot ti panagkalay sami. No kumata nagkadkadak iti, kat imadayo aklangan. Nalabit nga awan napasamak akalaysa. Awanan ti mabalin mo, iho. Tasawa mo ni Sheila. Isulangan ti pamaysam. Aday ta, nakaturugan ni baby. Napintas nga ubing ni Angela. Kaslapod nung anak mo. Gaputa kas taunay ti panangaywan mo kan kuana. Natural. Ubing day ta, Dani. Ken, kayat ko asyak a mismo ti mangaywan kan kuana. Kat, sa dinuit ti ayan ti inana. Saan nan nga imbaga ti address na? Basta ti kunana, umaylat ta sumarungkar ditoy. Amangan kit dimat, no kinidnap na day tangawbing. Kat sika ti mapabasol. Nasaok day ta kan kuana. Ngam na kunana asaan adakas a tao. Dayjay lakano a talaga ti rason. Di na kayat nga da ebidensya, iti pananggulib na, iti asawa na. Ne, nagadumot na itaginatgatang mo apara ka ni Angela, Nana Mercedes. Oon, ma'am. Apay, pinauitan na ka ti asawa? Iso ang nagado ti ginatgatang mo apara iti ubi? Oon, ma'am. Bayam laang agumatang ak iti para iti ubing, ma'am. Ngam, Nana Mercedes. Kas iti nakunak, sarong karak laang ti ubing, ma'am. Si kanto ti mabangunan na nga ina. Mas daawakan ka, Nana Mercedes. Apay amas pilyam ti asawam, ngam ti anak mo. Ma'am, ada nga mindua pa'y nga anak mi kanila kay ko. Iso adyak kayat amadadaol ti pamilya may. No kasta? Amo dagiti anak mo nagsikog ka? Oh, di agipulong da iti amada. Saan da nga amo, ma'am? Tadak mat diti syudad. Kat saan ka nagaw-awid ijay lugar mi, idi masikugak. Kasta ka di? Iso nga awan makaamo ijay lugar mi ang nagsikugak. Tana ilamang ko, ma'am. Sigurado ka di? Asyak timang padakkel iti anak mo? Uwan, ma'am. Basta sarong karaklat ti anak ko, ma'am. Albert, kaya't mo ti maadaan iti anak. Saan ka di? Adto ya. Si dada anak amang ipaikan ka iti anak. Iso adito yak silad mo amatulog. Oh, Albert. Induron nak. Jak kayat nga arakupan nak. Ala, rumwar kan dito'y silit ko. Saan ka nga ay ayatan? Aging ka dita. Kat di naklat ta masursurong ayatan. Manun atawan ta nga agasawa. Ngampulos adita nagkasilad. Albert, kasapulan ka. Rumwar kan dito'y silit ko. Dayjay ka di ako rason tilinaon na tati puso kan panunot mo. Rumwar kan dito'y silit ko. Kat jakon kayat nga umanig kapay dito'y. Kaano ang masursuro nak nga ayatan, Albert? Lading itak. Ngam iti kaano man. Saan kanto apulos ang ayat? Senyor, rimwar ni Ma'am Sheila. Rabiin, ay ang papanandang ta. Saan ka diyan nagpakada-kada kayaw? Saan, mat? Kasla agong ungot ngamin iti arimwar iti silid ni Sir Albert. Anya? Wan, senyor. Imunag ijay silid ni Sir Albert. Ang mga no pinaay ni Sir Albert iso ang maditirik nana. Iso aday jay, agong ungot arimwar. Pinaay ni Albert? Ala, di maawatan ti kayat ko asawon sinyaw.
Ay, pilya ka matlolit. Awan lati di mo maibagbaga. Ipudnumot, senyor. Kanayon ang nakashort pa ni Ma'am Sheila. Langa na ti manggargaray. Ngamsan mo't apampansinan ni Sir Albert. Malakit din. Ingkan maturog. Aginanakan, tane, rabiin. Ay, uwan, senyor. Sa bagay, agbusinan to ni Ma'am Sheila inton sumangpaut. Naikari, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Uwan, senyor. Imo nag-ijay silid ni Sir Albert. Abangan no pinaay ni Sir Iso ama ditirik na na. Iso aday jay. Agungungat arimuar. Pinaay ni Albert? Ala, di yung maawatan ti kayat ko asawan, senyor. Ay, pilya ka matlolit. Awan lati di mo maibagbaga. Pudno, ba't senyor? Kanayaw na nakashort pa ni Ma'am Sheila. Langa na ti manggargaray. Ngam saan mo't apampansinan ni Sir Albert? Mala, ingkan maturog. Aginanakan, tane, rabiin. Wad, senyor. Sa bagay, agbusinan to ni Ma'am Sheila inton sumangpaut. No sa dino nga ta tinapanan na, katrabrabeen. Uy, ito na pa iti ara. Kaya't kupay sagparta. Waiter! Yes, ma'am. Ito na pa iti ara punag. Darasan! Yes, ma'am. Corazon! Nagagaw kay dasawa! Balsan ka! Dinagmayan ti asawa! Napukan ka! Albert, agsapan. Ngam saan pa asimbangpat ni Sheila? Itala ka di amadlaw yun ay papa. Kanayon nakasta ti aramid na. Saan pa yung nga agawid no daduma? Apay no bagbagaam. Ngagbalbaliwen. Kat urnusan nyo ti relasyon yung agasawa. Saan ko ang maisuro ti bagik ang mga yatkan ko na papa? Ay, nuamukla ko maakastoy ti mapasamak. Saan ko kumaidin nga intulok nga inkalaysan ni Sheila. Dakal ngamin ti utang ko na imbaga na kami ti amana. Gapo ta iso idi tinangispal kanyak, idi na disgrasya kami ti lugan. Impan na kiti ospital. Ijay mata na ng rugi ti panagpagayam mi. Baknang da. Adayo mas baknang da ngam da tayo. Papa, Asawa mo ni Sheila, kat sursurwam nga ipateg. jak kayat asursuruan nga ayatan ti kaskan ko na a babae. Sipod nagkalaysa kami. Awan sa baling ay naramid na, no di ti aglang ay. Ad-adan adyak kayat asursuruan nga ayatan. Gapotawan respeto na iti pagtaangan tayo. Yawid na ti lalaki na dito'y balay, no kastang ad-datan iti trabaho. Anya, Agtukyat tiriknak, no kastang agkanak ni Sheila, papa. Iso ano mabalin? Pumanaw ko man dito'y balay. Agawid din itinaganak kwa na. Manumot tan amulang tinapalabas. Sipod siyak ti mangay aywan ka ni Angela. Asidag tiriknak kan kwa na. Nakaturog manen. Kasta ka dilat taday tanga ubing? Nakaturog a kanayon? Gagangay iti ubing Katno iti rabii, nakariing mat. Kanayon ka amapuyat. Nga uray siyak, mairaman mo't tan amapuyat. Tasyak pa yan, ti pagtimplaam iti gatas na. Gagangay Tamay sa ka nga rodan nga ama. Di kan agreklamo. Kan ipatagtaday ta nga ubing. Ngamin, kaasimat. Data ti makatulong kan kwa na. Kanayon ka diya sa rongkaran ti inana? Uwan, saan nga agliway? Kasla pinagbalin na kan at tagaw-awir ti anak na. Adda ita dito syudad ni Nana Mercedes. Ngam adda trabaho na. Di na maaywanan ti ubing. Nang runa, tapi manaw lakat nga rod tay sigod nga agaw-awir. Masapol mat nga agtrabaho. Tapno adda ipawit na iti pamilya na. Kunamat nga adda nila kay na iji abroad. Agtrabaho lata kano, nga uray adda nila kay na iji abroad. Takayat na ti makaurnong iti bukod na aling
Naglakalakan kwa na nga impadawat na ti anak na. Saan, Dani? Isungarod ka na yun nalata sa rungkaran ni baby. Ngamin, kailiw namat. Katawan sa bali ang makatulong kan kwa na, no di data. Sana bali, tawan mo't anak ta. Isungaawan parikot iti dayta. Nasaya at kay ti padam a tao. Ala, sapay kuma, tamasupapakan ti kinasayaat mo. Ket paraburan na ta ti Diyos iti anak. Albert, saan na nag-awawid ni Sheila? Imawag kanyak ti inana. Adda ka no ijay balayda ni Sheila. Kastagayam. Saan mo ka di asurutan? Saan, papa? Diyak kailalaan ni Sheila. Dakes ti ugali na. Asawam lataday jay. Manon atawan nga agasawa kami. Ngam awan makitak apaka ay aywakken kwa na. Makunamday ta. Gaputad na sa baling ay ayatem. Ni Corazon. Wen, papa. Iso ti ay ayatek. Iso ti kayat kong agbalin nga asawa. Ngam sayang. Naladaw ti panagsabat ti dalan mi. Iho. Baybayan nyo latan ni Sheila. Tagnad ije balayda. Nasaysayat no kasta. Tapno ijay nan ayawid ti lalaki na. Saan adito'y balay? Nanalolit, imayak ta kayat ka abalaagan. Ma'am, Jak kayat nga agipulong ka kin ni Albert may papan iti anak na. Laglagi pa mat pang takin ka. Maiturod ko nga aramidan kat sa anak nga agang angaw. wan ma'am, di ka agdanag. Ta saan konto nga ibagakan ni Sir Albert? Nga awanen di anak na, kinanti ti Gray. Kinan titigre. Kawan, kasya laang ti panang ibalikas ko. Ay ngam, awanen ma'am. Nayano doon, ijidak ko lakarayan. Nasaya at launay. Ewan ma'am, siya ka mismo tinangyanaw. Kat siguradaw, nakadano nun iti kaadalman apas ti karayan. Adan iti lubong dagiti buaya. Pakaragsakam ka di atalaga ti panakapukaw ti ubeng, ma'am. Launay, nanalolit. Launay. O ana, mapanak pa iti silad ko. Taad alaak nga importante. Sakbay arumwara. Agnaad ka ka din atalaga iji balayaw, ma'am. Di kandang mag-adamag. Awan bibiyang mo. Perla, naragsakak. Gaputan nakasaritak ni nanang iti cellphone. Kat ko na naapimig sa kanon ti bagina. Uy, nasayaat no kasta friend. Anya nga min tirik-rik naan na. Agkakapsot nga min idi. Sakit anda pa'y asmana. Agtrab-trabaho ka mat iti opisina ni Albert. Ngam apay ngay, adi mo impaagas. Ilimlimad ni nanang ti marikrik nana. Di na kayat nga gastusak para kenkwana. Urlungat ka no para iti masakbayak. Ay, anyan? Dakkel ti tulong ni Albert. Taga po iti kwarta ngayon tad na. Kanayo nang ti panagpa-check up ni nanang. Nga aging gaita. Ay, nasayaat nga rod ano pimiksan. Tapno napigsa ang mga iwan iti anak mo. Perla, apay ajak malipatan ni Albert. Kailiw kon amakita. Ay, sus. Anya nga tano awagam. Kat, pakumusta am ti anak yo. Ha? Alahan gayam. Pakumusta am laang mo ti anak yo. Saan mo siguro ang nalipatan ti numero ti telepono iti opisina da? Oh, ijay ati pang kontakam kan kwa na. Agam akak, Perla. Amangan numaamuan ti asawa na. Kat pagikaruan na ti anak ko. No kasta? Agan anos ka nga rod Ano sam ti ili mo kan ni Albert? Albert, imayak iti opisina yo. Takayat ka atulungan iti trabaho. Diyak kasapulan ti tulong mo. Albert, talaga ka ti adinak maayat. Naibagak day ta idi paylay. San amo ba yan? Among ka din no apay nga agrebrebel de tirik na. Gapukin ka. Di kag pabasol iti sabali. Gapo iti madi nga aramid mo. Gapot ang uray anya ti aramidak. Dinak maayat.
Anya ti inaramid mo anak ay aywak. Ti ka di manggargari kanya. Albert, Saan nga ungdas ti kinaseksim? Tapno maayat ka. Sipod pa'y. Di ka kayat agarawan. Gapulaing itiday ta arason. taas sino ti ayat. Dayjay ako rason. Sumarden kan. Awan serbi da ito'y asaritaan. Nukas ta nga ron. Agsinatan. Ngambalsan ka, Albert. Laglag ipumday ta. Naimrang ta nakita ka dito ruwar ti opisina, Danny. Sheila? Sheila, kun kunamlatan kanya. Mamirmiraot. Sorry, Ma'am Sheila. O sige, umunag akong dito opisina. Bastos. Apay ako na mabastosak, Ma'am Sheila. Kasarsarita ka pa ilaang. Ngam panawan na kon. Anya ka dito ibagam, Ma'am. Bueno, umay ka. Sumurot ka kanya. Dito iti kayat ko apapananta. Tanaul-uliman. Anya ka dito ibagam, Ma'am. Amom ka diti ayan ni Corazon. Jack amo, Ma'am. Ikan ka iti dakkel agatan. Nulakit ta maisurong kanya ti ayan na. Imadayo ni Corazon, Ma'am. Gaputan na amiris na abiddo ti relasyon da ka ni Albert. Kayat ko amakita ni Corazon. Ibagam kanyak ti ayan na. Kat ikan ka iti dakkel agatan. Jack amo, Ma'am. Pasensya kan. Ngamawan maisungbat ko kan ka, maipapan kan kwa na. Talaga ka din nga inayat ni Albert ni Corazon? Ni Albert ti pagdamagam iti dayta, Ma'am. Taisulaan ti makasungbat iti dayta. Awan ka di ti masaom kanya. May papan kadakwada kin ni Albert. Talaga ka di nga aging inayat da. Awan amok iti dayta, Ma'am. Ni Albert ti pagdamagam. Saan asya? Kasta timbagak iti asawam, Albert. Isu aday jay, nakaungot kanyak. Agin didiak ka no. Gaputadyak kaya ti umawat iti dakkel agatad. Idinto, tamamirmira utak lang arudan. No apay nga minasimurot ka pa'y lakin ko na. Kaya't ko laam maamuan, no anya ti kunana apagsaritaan mi. Tagayam, ikanak ka no iti dakkel agatad. Basta ibagak kan kuana, no sa dino ti ayan ni Corazon. Katulungak ka no, amang sapul kan kuana. Tanya ti plano na. Di na nimbaga. Nagdamdamag kanyak, no ay ayatam ni Corazon. Kat imbagak, asikat ipagdamagan na iti dayta. Gaputadyak amo ti sungbat na. Isu aday jay, nakapungtot kanyak. No maminsan, saan ka na sumurot kan ko na? Una, ngamin, sikat ikanunungak, saan nga isu? Nasaya at tada ka man nun, Nana Mercedes. Napan nga minakitsenda ni Nana Milay. Isu nga awan agluto. Bantayam ni baby, tasyak ti agluto. Ado ti makandita at tinapay. Ngam, inapoy ti kayat ko. Ay, siya kung ti agluto, Ma'am. Dai mas tilutok. Sika? Saan ka di aron bang lang abantayam ni baby? Takailiw mo? Kailiw ko, Ma'am. Ngam amok, anabanog ka, anangaw awir kan ko, ana. Saan abalita nakaturog? Iso siya kung ti agluto. Di kagdanag, Ma'am. Naimas tilutok. No kasta, mapankalatan di ta kusina. Kat makaamukan, noan niya tilutom asidaan, Nana. Ne, adaw mauawag iti cellphone ko. Video call. Corazon? Hello, Albert. Agyaman ta sinong batang ti video call ko. Corazon, kumusta kan? Nasaya ataklat ta. Sika, kumusta kan? Ganti anak ta, kumusta amatan? Anya? Anak ta? Saan ka di nga imay mo sinukon? Kat inya dayong kanyak. Naku na ni Sheila, ang nagpakpakaasi ka kano. Iso nga inted dati ubing kan kay. Saan, Albert? Adaak dito'y balasiw taaw. Kasano ko mapasamak tigas na? Anya? Albert, kayat mo ka di asawan nga awan ti anak tay di sidong mo. Corazon. Ayan ti anak ko, Albert. Ti ko na danana lolit kan Sheila. Si ka mismo tinapan ije balay, anang sukon iti anak ta. Manon abulan tinapalabas. Saan, Albert? Adaak dito'y balasiw taaw. Albert, ti anak ta. Sa
Mamati ak nga awan dakes a napasamakan ko na. Ala, agkalma ka. Takasaritak dana na lolit kan Sheila. Bidot na talaga ti pag-agdang ko. Rumba nga saan ko nga imbati ka ni Albert ti anak ko. Unamot ngamin, amas naranyag ti masakbayan na, no dumakkel iti amana. Perla. At sapay ko mga tawan dakas na napasamak iti anak mo. Nangipananda Sheila kan ti katulong iti anak ko. Anya ti naramid da kan ko na. Imposible mo't a pinagaramidan da iti dakas. Mananaga na ka talaga. Anya ti napasamak iti anak ko. Agkalma ka, korason. Mamati ak nga awan dakas na napasamak iti anak mo. Urayam ti awag ka ni Albert. Barang nasarakan nan ti anak yo. Waiter! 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 Ito na pa iti anak. Darasam, natangal amin nga anak nyo. Ang lamasak iti anak! Senyor, ay dakas sa damag. Imawag kanyak ni Sir Albert. Anya dayta? Anya dakas sa damag. Ni Ma'am Sheila. Aday di ospital ta na disgrasya. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Nadisgrasya ni Sheila? Wan, senyor. Sapay kumata makalasat ni Ma'am Sheila, senyor. Naikari, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Senyor, dakas sa damag. Imawag kanyak ni Sir Albert. Oh, anya dayta? Anya dakas sa damag. Ni Ma'am Sheila. Aday di ospital. Na disgrasya. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Nadisgrasya ni Sheila? Wan, senyor. Sapay kumata makalasat ni Ma'am Sheila. Apay ana disgrasya. Anya tinaramid na. Jakam mo, mapanak ka no itay di ospital, senyor. Kasta ti kuna ni Sir Albert. O sige, mapanta adwa. Inawagak na tanti ina ni Sheila, papa. Agturungan dito ospital. Unay nga minen, tanabarta ka nag-drive. Kastati ko na dagiti nangyagkan ko na dito ospital, papa. Ken na ko na ti doktor. A dead on arrival. Ano yan? Albert, abalayan, kumusta ti anak ko? Apay amorge timbagada pagdiretso Iso dayta ni Sheila. Nabungan iti puraw nga ulas. Saan? Saan nga iso dayta? Saan nga iso? Ay, ikatag ti abong na. Sheila, iha! Sheila! Labanod, tinangiluganan da iti bangkay ni Ma'am Sheila, sir. Nanalolit. Sungbatan nak iti saludsudakin ka. Kat tipod no ti bagam. Sir, anya ti saludsudam. Ayan ni Maria Angela. Ha? Amok asan ka dakas sa tao, nanalolit. Iso ang mamatiak ngawan dakas anapasamak iti anak ko. Awan pagdanagam, sir. Nasaya at ti kasasaan ni Baby Angela. Maay ayuhanan anaimbag. No kasta, sa dino ti ayan na. Sige, sir. Kalpasan ti pan nakaitabon ti bangkay ni Ma'am Sheila. Mapanta iti ayan ni Baby Angela. Sigurado ka kadingawan dakas anapasamakin ko na. Wan, sir. Katno kanayon ko asarungkaran. Ngam ilimlimod ko kan ni Ma'am Sheila. Diyak kayat ang maamuan na asarungkarak ti ubeng. Kasigurado adakas ti aramidon na kanyak. Anya ti kayat mo asawan? Tinangdanan nak ni Ma'am Sheila amang pukaw iti ubeng, sir. Tadi na kayat. Nga da pa kalaglagi pam kan ni Corazon, sir. Katno jak agtungpal iti kayat na. Amangan no iso amis mo ti aggunay. Kat dakas ti mapasamak iti ubeng. Anya? Ada nasarakak anasaya at ipanagpuspuso na. Kat imbatik ti ubeng kadakwada. Kat ti pagyabanak. Imanugot da akanayon ko asarungkaran ti ubeng. Imbaga kadakwada nga anak ko ti ubeng, sir. Kasta ka di.
Anyan ang nagdakas ti panagpuspuso ni Sheila. Agraman ubing, iraman na iti kinadakas na. Siningin ko ati swildok, sir. Tadanda ni Dina itad. Ha, ti ko na. Si Reban nak. Ha? Saan na mabalin Dakkel agad at tinted na, sir. Ngam isumot lang tigas gastos ka para kan ni baby Anghela. Nga oray amok nga damot mabalin tay nang ibatsak iti ubeng. Agyaman akan ka, nanalolit. Inya dayong ti anak ko iti mabalin apagpaggadan na. Un, sir. Di kagdanag. Kalpasan ti tabon ti bangkay ni Ma'am Sheila. Kuyugan ka amapan ija ayan ni baby Anghela. Corazon, Kasano, Albert? Kumusta ti anak ko? Ada ka didakas ana pasamakin ko, ana. awan, agkalma ka laeng. Awan dakas ang napasamakin ko na. Sa dino nga ron ti ayan ti anak ko. Natalgad ti kasasad na. Awan ti rumbang apagdanagam kan ko na. Kayat ko amaamuan. No apay anag parang asyak tinangitalaw iti anak ko. Aramid ni Sheila daytoy. Ngamkas iti nakunakon. Natalgad ti anak ta. Kat awan ti rumbang apagdanagam. Agi amanak no kasta. Kat sika, kumusta ka mat ita abroad? Nasayat mat. Kanayon ka kumangagan anad. Kat kalpasan ti pan nakaitabon ti bangkay ni Sheila. As sikaswak ti panagawid mo. Anya, bangkay ni Sheila. Di ka di asawam tinakda madam. Juan, madama ita ti pan nakalamay na. Pimusay ta na disgrasya. Nabartag ka no ang nagmaneho. Kasta ka di. Makipagladingit Albert. Kalpasan ti tabon. Kaya't kung agsublikan dito Pilipinas. Tas sika mismo ti mga iwan kadag iti ubing. Sige. Asikasumpay ti panakay tabon ti asawam Albert. Pagsaritaan tanto da iti sa bali agundaway. Ket manan, makipagladingit Agyamanak, Corazon. Nasayaat nga rod no awan da ko sa napasamak iti anak mo. Ay, kunak ngamin kan ka, di ka unay agdamat. Sangit ka asangit. Kita man talangam ita. Kalata kimutong ka. Nasayat ka no ti kasasad ti anak ko, Perla. Ngam amom, kada may sapay anamuak. Anya da ita? Pimusay ti asawa ni Albert. Ha? Ala, apay ngay. Nabartag ka no ang nagmaneho. Ay, sus. Dayta, tirigat na. Ay, una yan. Apay ngamin nga agmaneho. Kat amuna anabartag. Albert, amok adi mo inayat ni Sheila. Kat dayta ti pagsaksakitan tinakam na. Pakawan hendak. Tasaan ko ana sursuro nga inayat ni Sheila. Nupay kasta. Sana may parbang ti inaramid na. Ama pan nagbartak sa nagmaneho. Ngam kasta ti sigod nga aramid na. Kanayo na bagbagaan ni Papa. Ngam sana dumnag. Awanan ti anak ko. Ti kakaisuna nga anak ko. Pabasulen dak kadi iti ipupusay na, Mama. Saan, Albert? Tamok ti ukali na. Awan pa nagbaliw na. Kanaamak pa'y alipliputan na ka. Amok dayta. Namin anon adaras nga inaramid na dayta. Ket dayta pa'y timaysa, adyak pangayatan ken kuana. Nupay kasta. Jakmet kalikaguman akastoy tinapasamak ken kuana. Albert, Awan sa balya pabasulan ni Sheila, itinapasamak ken kuana. No di iso matlaeng. Una yun tinapasamak iti asawa ni Sir Albert. Inak ita makilamay. Umay ka kadi. Sige. Nilaangan na namilay ti makaamo ka ni Angela. Sigurado ka sumurot ka kanyak? Kababain mat ka ni Sir Albert. Lodyak man lang takita iti panakalamay ti asawa na. Alang rod, agpalaskan. Tamapantan. Sana ka makaturog, Perla. Apay, anya ti pampanunutam. Ni ka di Albert, tamay sa itan abalo. Sana. Di kagsaway ti kasta, Perla. Kaslakit din pakaragsakak ti pan nakabalo ni Albert. Iti kasta nga ibagbagam. Kat anya nga ro ti pampanunutam.
Kuna na ngamin nga si kasuan na ti panagawid ko. Kalpasan na may tabon ti bangkay ti asawa na. Tanasay-saya at kanuno siya ka mismo ti mangaywan kadagi ti anak mi. Katuan mo't, nasaya to kasta. Ay ngam, sika ti mangudang iti dayta. Sayang mo't wag supliak iti Pilipinas. Kakaysuna nagsayat dagiti amo ta dito eh. Ala, panunutam ana imbag korason. Ha, Ma'am Amanda? Ada ka dito'y lamayan? Kapinanom ni Ma'am Sheila. Asawa ti boss nila kay ko. Ha? Oh, apekas namas na o kalaunay na Mercedes. Kaya't mo asawan? Boss nila kay mo ni Sir Albert? Saan lang a boss? No di kat aggayem da. Ah, ay kas nagayam. Ay, anyan apan nakairanranana? Anya di kaya tiyo asawan? Kwa ngamin, Ma'am Amanda. Boss ko ni Sir Albert. No kasta, isugayam ti kunam a boss mo. Adi mo mapanawan, gaputa na simpet da. Wen ma'am, boss ko ni Sir Albert. Abalayan, maudin da ito'y arabi apan nakalamay ti bangkay ni Sheila. Mahitabo na ninton bigat. Wan, abalayan. Awan mabalin ko, no nagpatinggala dito itibiyag na. Ngamno kumata saan ang nagpartak ang nagmaneho. Saan kumana pasamak ti kastoy. Anya nga rod, di tay maibaga no kasano ti pupusay ti tunggal maysa. Kat nalabi ta kastoy ti wagas ti pupusay na. Di tay amo dagiti pagteng iti biyag tayo. Sayang, abalayan. No kumata na sayaat nga asawa ni Sheila. Naragsak da kuma kini Albert. Kasta mo tinamnamak idi gambidot gayam. Gaputa sa andaan naragsak. Ala, anyang arod. Saanan ang maisumli tinapalabas. Nalbasan ti tabon, iho. Wen papa. Adda na sa kanyak ni Lolit may papaniti anak mo. Wen papa. Agpakuyugaken ko na ita. Amapan ijay ayan ti anak ko. Panagkunak, awan tinagbali na pari ko ti anak mo. Ngamin, nasaya ta tao tinangibatsan na. Wen papa. Kat pagyamanak unay dayta. Ala, agrubwat ka nga roden. Taytay pa'y ang nakarubwat ni Lolit. Daytoy abalay tinangibatsam iti anak ko. Wan, sir. Kaya't mo asawen. Dadani kan Amanda ti mga aywan iti anak ko. Ay, jak ni namnama akasta, sir. Namwak la idi lamay agayim mo gayam ti asawa ni Ma'am Amanda. Ngaben, nakitak ni Ma'am Amanda, idiin may da nakilamay. No kasta. Ti ubing nga ubba idi ni Amanda ang nakitak. Kat iso ni Angela. Di mo na irupaan ti ubing, sir. Saan? Insarak aminan ni Amanda iti selagda. Iso ajak nakita ti rupa ti ubing nga ubana. Ay, anyan apa nakairanranada, sir. Ngam, nasingpot ni Ma'am Amanda. Awan makunakken ko ana. Dayta ti pudno anak pasamak, Ma'am Amanda. Saan ko apudno nga anak ni Baby Angela? Anya? Gapo iti kinadakas ni Sheila. Iso akas to iti napasamak. Ken, Lolit ti pudno anagan ko, ma'am. Saan ang Mercedes? Jack matukod da panunutan. Adakas gayam ti panunot ti asawam, Sir Albert. Pudnot ako nam. Naimbaglaan yan. Tanasaya at atao ni Nana Lolit. Kan masirib. Kat amo na tinararamid na. Kan naimbag. Tas sikatin ang ibatsan na iti ubing. Gaputan na saya at kayo at tao. Wen, inaywanan mi anaimbag ti anak mo, Sir Albert. Agraman ni Danny, kat kanayon ang mapuyat. Gaputa iso ti agtimpla iti gatas ni baby. Agyaman ak unay kada kayo. Kat kasano? Iisubliyo ti ubing iti balayo? Saan nga taan nasaysayaat no agyan pay laang dito'y balay? Amanda. Sana bale, awan pagdanagam, Sir Albert. Saan ang mabaybayan ni Baby Angela?
Umay mo to sukunan ti ubing. Iti sa bali agundaway. Ngam saan kumapay nga ita. Ay, Jack ni Namnama, nga anak mo gayam ni Baby Angela, Albert. Amom ka di. Nga oray siya, ket kanayon na mapuyatan. Wen, nasao kanyak ni Amanda dayta. Impatag ni Amanda ti anak mo, Albert. Kat idinaamuan ng anak mo, medyo nagliday. Ngamin, sigurado ang maisinakan kwa na ti ubing. Pagyamanak ta impatagyo ti anak ko. Agsangsangit idirabiin ni Amanda. Ngamin, mayadayon kan kwa na ni Baby Angela. Saan amaya dayo kan kuha na ti anak ko? Gaputan nawayalat ta nga umay ije balay. No addanton ijay ni Baby Angela. Ket no ita, patgak tikid daw na. Asaan pay lang nga ita ti panangalak iti anak ko. Nang runa pay kano, tamano lang nga aldaw tinapalabas, apimusay ni Sheila. Wen, narigatan, Albert. Ang mga nualalyaan na. Anya? Basta, agtungpal kalatta iti asawak. Sana bali? Tasan ang mabaybay ti anak mo. Nga anak ni Mutten. Tada kami itan ti agpuy-puyat. Ngamin, nurabi aldaw para kan kuana. Ngam no iti aldaw, rabi para kan kuana. Gaputan nakaturog latan no iti aldaw. Kasta ka di? Ala, agmulta ka. Pakanenak, ita lunch break. Ariglado. Day talaga yan. Sige, Albert. Kastapay nga rod. Katagyaman na kiti pa nag-video call mo. Ikisnak tulatan ka ni Baby Angela. Bye. Uy, nakaisom. Ah? Kaputawan dakas anapasamak ka ni Maria Angela. Kat mismo pa'y gayam ati asawa ni Danny ti mga aywan. Amamom day ta, Dani? Wen, katrabahwak iti opisina. Kan gayam ni Albert. Ay, kastagayam. Kat, anya nga iti imbagam kan kwa na. Agawid ka kadiitan, ije Pilipinas? Saan pa'y? Total, basit lang na panawan. Malpasan ti kontratak dito eh. Saan ang mapupuutan ti panaglabas ti panawan? Wan, husto ka. Kan, jak pa'y kaya't ti agpakita ita panawan ka ni Albert. Saan pa'y analpas ti panagpanes na? Amangan nga minno adamay baga dagiti tattao kanyak. Sa bagay, ah? Saan ko a plano ti makisinnublian ken kwa na? Ngam sigurado nga dalat ta masao dagiti tao kanyak. Anya nga iti ammom. No da kayo tinaikari, iti tunggal maysa. Iso apimusay ti asawa ni Albert, kasta? Katuan, no da kayo tinaikari, uray anya ti mapaspasamak. Agsabat lata ti dalan nyo, kasta dayta. Perla? Nga mamati ak, da kayo tinaikari ka ni Albert, iti tunggal maysa. Naikari, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Diyak kaya't pa'y ti agpakita ita panawan ka ni Albert. Saan pa'y analpas ti panagpanas na? Amangan nga minno adamay baga dagiti tao kanyak. Sa bagay, ah? Saan ko aplano ti makisinnublian ken kwa na? Ngam sigurado nga dalat ta masao dagiti tao. Anya nga iti ammom, no da kayo tinaikari iti tunggal maysa. Iso apimusay ti asawa ni Albert, kasta? Katuan, no da kayo tinaikari, uray anya ti mapaspasamak. Agsabat latta ti dalan nyo, kasta dayta. Perla? Ngam mamati ak, da kayo ka ni Albert tinaikari iti tunggal maysa. Pudno nga ay ayatag pailaang ni Albert, aging ga ita. Ngam, saan kon akali kaguman ti panagsinnublian mi? Ha? Apay ngay? Kaputa makonsensya ak. Kasla inagaw ko ni Albert iti asawa na. Ay ngam, kasano napilitan na ka? Saanan, Perla? Saan kon akali kaguman ti panagsinnublian mi ka ni Albert? Maayayatanak at talaga ka ni Baby Angela. Kuma, pudno nga anak ko. Kita man nga agpaiso ti pasama kanya. Saan taanam namaan, nga anak gayam da Albert kan korason ni Baby Angela. Inturong ti apo adata ti mangaywan iti ubing. Iti kasta, awan dakas ang mapasamak kan kwa na.
Kas tauna panagyaman ni Albert. Ngam, malagip ko ni Nana Lolit. Anak na kano ni Baby Angela? Sa bagay, uray kas dyan ni Nana Lolit, tanaping tasmat. Kan saan na madlaw abakat? Siguro, agtawon la day iti 42. 46 kano, kunana. Ket kasanon, numaya dayo kada tati ubing. Anya ti aramidam. Ha? Dani, Ay na, honey. Saan kang agsangit? Maragsakan ka kitdi. Tanatulungan ni Baby Angela. uwan. Kasta ti pampanunutan kani. Day talaang tamalidayana. Numaya dayo kanyak ti ubing. Awan mabalinta. Kidawan talangan iti Diyos. Asapay lang kuma. Tamaadaan tantumat iti anak. Ma'am Amanda, nakalidliday ka manan. Nana Milay, Nay, nakaturog gaya mo ni Baby Angela. Kasanumat ngamen kat dinigos mo. Iso aday ta, naimas titurog na. wan nga rod nana. Ay, Ma'am Amanda, aging ka kadiita kat di ka pa'y laag sikog. Santay nga rod nana. Ngam, sa anak amaawanan itinamnama. Di mun tumot ngamin kayat nga agpakita kayo iti doktor. Tapno maamuan no asino kada kayo tilupos. Diyak kayat nana. Basta mang namnama amaaddaan kaming tumatlaon iti anak. Ala, sapay la ko mga rod, ma'am. Nakaturog gayam da Baby Angela kan Ma'am Amanda. Kabsat milay. Ay wan, kabsat. Sana balay. Urayak idang agreng. Napuyat ni ma'am anangay aywan iti ubeng. Takasadumat ngamen, nakariing no iti rabi eh. Kat nakaturog mat no iti aldao. Ay, anyan. Ay, kaslapod daw nga anak na ni Baby Angela. Sapay na sao kanyak ni Sir Albert. Akayat kanon ni Corazon nga alaan dati ubeng. Taipanda ijaayan ti ina ni Corazon. Inton umay alawas daytan kabsat. Ta sumangpet pa'y ti may sa taga-aw-awer. Anya? Wan kabsat. Tapno sanda ka nung agin na dayong agsingen. Ala, no kasta ti kunada. Awan mabalain dagiti amok. No de ti umanugod. Madlaw ang nagsangsangit ka, honey. Ngamin, umaidan ton alaon ni Baby Angela. Di da pala ngamin italag kanyak ti ubing. Maawatan ni Albert tirik na, honey. Ngam, amangan ngamin no ad-adan amasair ka. No ipanaw dan tumatla ti ubing iti dinam. Honey, Narigrigat no dumakdaktal ti ubing. Sa maisinakan ka, honey. Ad-adan ang nasakit. anya mo ten. Kunak no agbaling na anak ko ti ubing. Ngam saan mo't kayam. Kas itinakunakon. Saan abalay? Tanakatulong ka ni Baby Angela. Ala, di ka nagliday. Amanda, honey. Apay nga kaasaan a panunutan ni Corazon, amasaktan materik na ni Ma'am Amanda, sir. Amo na dayta. Ngamkit di. Nawaya tayo amang sarungkar iti ubing. Di uray man tunggal Sabado amapan tayo iti lugar da. Tapno sarungkaran tayo ti ubing. Sa bagay Medyo andayo ti lugar da. Ngam awan parikot iti dayta. wen man, sir, mayat dayta. Tapno makaaliwaksay met ni Ma'am Amanda. Mayak, Ma'am Amanda. Taipakaamok kada kayo. Nga umay kaminto kada Sir Albert amang sukon iti ubeng. Kadwami ni Senyor. Malidayanak man. Ngam awan mabalin ko. Nalabit a kinasaritan ni Sir Albert ti asawa, ma'am. Tagkadwada mo't iti trabaho. Nalapit akasta. Anya mo ten. Naliday tirik na. Ngamin, napatagan kanyak ni Baby Angela. Nana. Wala, maawatan ka, ma'am. Ngam anya nga rod.
Kasladyak itulog kamaya dayo kanyak ti ubing. Saan ka kumaagumorgora, ma'am? Nga anya nga rood, kat kastamo ti kayat ni Corazon. Kat dakkel ti panagyaman ni Corazon kada kayo kan ni Sir Danay. Gapo ta impatagyo ti anak na. Idawdawat na. Amaadaan kayo kuman iti anak. Tapno makompleto ti ragsakyo nga agasawa. Nana, Ala, di ka nagliday akasta, Ma'am Amanda. Saan abale? Nawaya kayo amang sarungkar iti ubeng. Kantap no makita yumat ti kasingin na. Ala, umay kan. Ubao mo ni baby. Tarumuartan dito isalid. Agur-ura yung Albert dita salas. uwan, honey. Di kan agliday. Sana bale. Tas umurot tayo iti lugar da Corazon. Iti kasta. Amom tun ti pang pasyaram ka ni baby Angela. Sana bale. Tamok matkit diti lugar da. Uwan, honey. Wan ko nam. Ngam di ka matagunay. Ala, ubaa mo ni baby. Tarumuartan dito isalid. Nakilugan akon dito'y vanyaw. Tapno ada kasin nublat yung amang ubak ni baby Angela. Ay, wen, kabsat. Nasaya at matngaron no kasta. Ni Sir Albert, isulaang nga tinagdrive itilugan ni Papana. Kat surutan tayo latta idaa. Wen, di ka agdanag. Tamok ti lugar da Corazon. Iswasaan tayo amayawawan. Namin ano kami na napanijay ka ni Albert. Ma'am Amanda, siya kung timangog ba di taubeng, amang ano nabannog kan. Sana, Nana. Siyaklatan. Ala, bay amlatan ani Ma'am Amanda ti magubba, kabsat lolit. Ipapas na nga ubbaan ti ubeng. Ikang kayo iti kwarta, para kadagiti masapsapol dagiti ubing, nanang. Nga madamot igam ko a kwarta baraw. Sana bahalin Igatang yu kadagiti kayat yu akanan. Nangro na pa'y, tada kadwayo ang mga iwan kadagiti ubing. Ala nga road baraw. Kitagyaman na. Da kayo latan ti makamu kadagiti ubing Umayak to lata sumarongkar. Uwan baraw. Taanya ngay. Kat kastoy ti kayat di Corazon nga anak ko. Asaan nga agsina dagiti ubeng. Total, umay mumutla itasar sarungkaran. Hawan nanang. Sa bagay, umadan na yung ti panagawid ni Corazon baraw. Adan ka duamay ang mga iwan ka dagiti singin. Ilapas na ti kontrata na. Taday ta ti kayat na, nanang. Ay na, agkarupropa, dagiti singin. Di kay natagari, Nana. Ang mga numalukag da. Ay, wen ma'am. Ay na, nagpipintas da. Wan nga rod, Nana. Italagdala ko man kanyak ni baby Angela. Ta siya kun timang padakkel. Aday ta ka manan, ma'am. Inton ko, agluluhakan tumanan. Nana, Ala, hintayon di kusina. Tanakasaganan ti lamisaan. Sana bale, tada ti agawir amang kita kadagiti ubing. Ala, ma'am, mapantayon ijay kusina. Wen Albert, umadanin ti panagsublik dita Pilipinas. Nasayat nga rod. Or-orayan ka. Albert, Ala, agan-anat ka nga rod. Laglagi pa nga gur-uray kami kan ka. sige. Sanda ka pa kadanagan. Talasaya ti kasasad ko ditoy. Dagiti ubing, awan parikot. Takanayon ko ida sa rungkaran. Ken adda kadwa ni nanang mo amang ayawan kadakwada. Di ka agdanag. Tasyak timang tangdan. Albert, Ala, kastapay nga rod. Umawag ak tumanan niti sa bali akong daway. Tapno saan ka mataktak. Bye. bye, Albert. Adon dagiti ginatgatang ko apara kadagiti ubing. Nabanglo a sabon, pulbos, kan aminan apang babae nga ubing. Ginatang ko aminan. Ala, sikat makam mo. Okay ka dikan ka? Nga agas-gastusak ka dagiti anak ti gayam mo? Awan parikot iti dayta. Naamuan ni Albert teta ngar aramidam. Iso nga ingato na ti suldok. Saan la dayta?
Kanayon nak nga ikan iti kwarta. Wano, bonus ko. Aging ga ita? Ikikan na ka iti bonus mo? Wen, ngamin. Amangan ka no amin asweldok, kat ipapaay mo kadag iti ubing. Amangan ka no awan agbati. Ala, isublim ti intad na bonus mo. Ibagam asaan adakkel ti gasgastuset para kadag iti anak na. Ma'am Amanda, sumurutak to inton agpasyar kayo iti ayan dagiti singin, ah. Inton bigat ti ipapanmi, nana. Ay no kasta, sumurutak mat nga rod, ma'am. Sana bali ta imbagak ka ni Sir Albert nga umayak. Ket, kunana, nga umuna tayo latan, ta sumarunon to. Adang amin kasarita ng importante a klientida. Wen, nana, dagasan kanton iti balay da Albert. Ay, uwan, ma'am. Uwan gayam. Umadanin ti panagawid ni Corazon. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Nasayaat nga rod mo kasta. Tapno maamamok mat ana imbag. Napintas a babae, ma'am. Simple. Ngam napintas akaskan ka, ma'am. Sapay ko ma, tag kinaawatan kamin to. Kat saan na nga ipaidam kanyak dagiti anak na. Saan, ma'am? Nasingpit ni Corazon. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Sumangpat itan ni Corazon, Amanda, honey. Mapansabtan ni Albert iti airport. Nasayaat mat no kasta. Takayat ko makita kan maamam mo. Medyo nabayag iti abroad ah. Wen nga rod. Nalabit anak aurnong dayjayan itinawadwad. Ay, wan ah. Kasano? Anya ti plano da ka ni Albert? Agkalaysada nga tan? Kasta ti plano ni Albert. Kat isagsaganaan na, tiing grande akalaysada. Upatan na tawon tinapalabas, Albert. Awan ka diti planom ang mga sawa manen? Urayak ni Corazon, papa. No saan tumot lang ang ni Corazon ti maasawak. Uray sana ko na mga sawa pa'y. Kasano nga roditan? Kat sana kayat ni Corazon ti makisinubyan kan ka? Idawdawat ko asapay la kumatagbaliw ti panunot na, papa. Ala, iti kanito akayat na ti makisinubyan kan ka. Agkalaysa kayon. Tapara dayta itinaragsak a pamilyayo. Papa, Mas naragragsak ti pamilyayo. No kompleto kayo iti maysa a pagtaengan. Anya ka diti may pay ko kada kayo, senyor. Kasarita ka para iti pagsayaatan dagiti apok. Senyor, Pinilit ko idi ni Albert nga ikalay sana day di Sheila. Ngamda ka labidot day jay. Saan ang naragsak ni Albert? senyor. Iso nga imayak dito'y balayo, takayat ko nga ibaga, nga urnusen nyo kuman ti relasyon nyo kini Albert. Tanaragragsak madlaang no kumpleto kayo asa nga pamilya, iti may sa abubong. Senyor, nakurapay kami laang. Sana day tatinaskan kanyak, kaputan na kaamiris akon. Kat kayat ko nga kalaysa kayon kini Albert. Oh, Amanda, honey. Bumangon ka ditan taing kaagdigusan. Amangan numaladaw ta iti kalaysan ni Albert. Apayan? Anyat mapaspasamakan ka? Ay, di nakasit ka na. Diyak kaya ti angot mo. Kat no kadigdigos ko. Diyak kaya dito yung sabon mo. Makapabakwart. Anyat kaya tasang dayta. Amangan no aginaw kan. Mabali na kasta. Ngamin, doon abulan ajak nagbinulan. Masikugak sa agpaiso. No kasta, agpalas ka. Takuyugan kang agpakita iti doktor. Saan inton bigatan. Daraayan tapay ti kalaysa ni Albert.